Rami chapter 8. Kit kinunana ni Filipe, no patyem ti amin na pusong mabalin mo. Kat simong bat, kit kinunana patyek ani Yesu Kristo iso ti anak ti Diyos. Sakbay na data. 36. 36. Kat idi magmagnada ti dalan, dimteng dati may sa danom, kit kinuna ti yunuko, at to'y ti danom. Anya ti makapawil kanyak amabaw ti saran. Ayun, mereka. Kanta ti background na data Pilipi ken yun mo ko. Anya, dahil yun ko nagapuja Jerusalem. Possibility ken mapapati nga napani matendar iti Passover feast. Sa tinawon dayta nga mararamid. Kaya mapapati nga dayta yun ko may sa proselyte Jew. Kaya nang sawa mabalin nga sumursurot iti pamati dag ti Hudyo uno adadara na ako Jew. Kapoy, yay pan nakay pakto-pakto, numalagit mo brother eh. Pan nakay pakto-pakto, dagiti Hudyo, iti lubong, dagiti hintil, gapoy, iti pan nakaparparigan tayo, iti dahi panawon. Anya, kag nadam, di nata, sa apulo nga taw-tawon dahi taan, nasurukan nga sa apulo, aganay pa ikit nga, aganay pa ikit nga 12 years dahi taan. Di napalabas manipod, idi may pasdag ti kongregasyon ti Apo, yarami dos. Anya, tatakit na pan. Idi agawin ko na nito niya. Agawin nga nagnay, ti dalang ti Gaza Strip, na tatatang. Nga iso ti may sa kadagat ti pagugubatan ti Israel ken Palestinians. Di ba? Gaza Strip tatatang. Magmagredo ka, tapno agawin di Ethiopia. Ken na ti mayuno ko, iso ti treasurer. Anya, una gagamit ti treasury ni Reina Candace, nga Reina ti Ethiopia. Iti panagawid na kita nakalugan iti karwahe dayta. Tata agbas-basa iti Biblia. Nga mapapati nga iti basbasan na Biblia ket daytoy dijay Septuagint version. Ket nabasahan nyo dita Rami chapter 8, dita pasit na dayta sarsaritaan na dita iti basbasan nga ket Isaiah chapter 53. Kanya Isaiah chapter 53. Tata binili ti Espiritu Santo ni Filipe tapnom mapani ti tayo no tagbasbasa na ti Biblia kung saan namawatan ket nakilugan ni Filipe. Dita pa iti adamira ket pa pasama kita nya. Tagtartaray dita karwahe ngem nakamatan ni Filipe. Nakilugan ni Filipe ket tinamag na niya mawatan dayta. Sino kung anya kumangan mawata ka din awan magipalawag kanya. Kuna naman niya kita ambay dati tawa kasta. Basbasalan na kung saan namawatan. Oo, puno nita. Uray pa kadagiti nga panahon, ada bang basbasa iti Biblia kung saan namawatan niya. Nung nita maahan na mawatan, iso ang palawag ni Filipe, nang rugi iti Isaiah chapter 53, sarsaritaan na dahil katipad to may panggap kini Kristo, nga mapapatay ito kas kordero ti Diyos. Anya, awan reklamo na, na nita. Ay di na ipalawag na dahitan, nagtuloy da, lata. Hindi ko iti 36, pakiulit bro. Impalawag ni Filipe di Ebanghelyo ng rugi di Isaiah chapter 53. Kanya, maawatan nga namati. Ay di ko maawatan mo nga nagbabawi. Hindi kalpasan na data, kaya't nang sa tagpabautisaren. Anya di ko na nati 36. Ket idi magmagna iti dalan, dimteng dati may sa danom ket kinuna ti yunuko, adto iti danom. Anya ti makapawil kanyak amabautisaran. Hindi kita ang gano'n. Bigla nga muna ti may panggap iti panakabautisaran. Anya nga implication na dayay. Naisuro kanya na. Nailawlawag kanya na. Correct ka dito bro. Nalawag ang nailawlawag. Gano'n na ti may panggap iti bautismo. Tayo di at dadam iti danom muna na ni. At tuwing ti danom muna na. Sino nga rin. Anya muna na yung determine nito niya. Anya nga rin ti makapawil kanyak. Tapos mabautisaran na. Kaya't nakasawa na daw may sa requirement. Sakbay ang mabautisaran, nanya. Okay, verse 37, nanya din yung requirement. Ket kinunay Pilipin no patyem, ti amin na puso mabalin mo. Adda. Inredis na pa. Inredis na pa. Ti gutugutan dita ni Filipe, ket dayay confession na. Ket dayay tinaramid ni ko iti sumaruno. Basan bro. Ket simong bat, ket kinunana. Patyek ani Yesu Kristo iso ti anak ti Dios. Yun, saan nga I do? Saan nga I do believe, I do. Hamas dyan, nubigat, talaga na, impaluyak-yak na di pamati niya. Imbalikas na talaga. Imbalikas na, yan, tingnan na bro. Ko na. Patyek ani Yesu Kristo iso ti anak ti Dios. Yun, dahita. So, imbalikas na, impaluyak-yak na, di pamati na. Ke, sinaruno dahita, may kalima bro.
So dayta niya pa nagbautisar na. Pan nakapabautisar. Nakapabautisar. Kanya tinaramid na sumarunta. Kat imbilin na pagsardingan da itilugan, kat imulog daw dati danom da Pilipe ken Yunuko kat binautisaran na. Ayun. Ado dagiti prinsipyo bita bro nga maadal tayo. O muna-unay, kasapulan ti pan nakabautisar. Anya? May pa iti pan nakaisalakan, kalpasan ti panagdengeg, kalpasan ti panamati, kalpasan ti panagbabawi, kalpasan ti panangipudno iti pamati. Anya bro? Uy. And then nabautisar. Dahil natin may isa ka dagiti prinsipyo ang mawatan nita. Uy. May sapay, dahil porma ti pan nakabautisar na bro. Uy. Di porma ti pan nakabautisar na. Nga dati, iuulog ken isasangat. Isasangat. Yun, no bautisar ang danga. Si digi tao ti kindi dyan ni mang bautisar ti umulog ken sumangat. San nga digi danon ti sumangat. Uy. Santo iso ti maibukbuk. San nga kas dyan mo? Uy. Tanong kas dyan ko ma, ket nangalay ti danom. Kuna naman niya, Uy. ket inwarsina ulo inbukbuk na ti muging ulo ti ulo ti yunuko. Kuna naman ma, ngamang nga kas dyan. Ken nataengan dati nabautisara. Dahil ti may katlo. Dahil ti may katlo nga prinsipyo nga maawat dita, ang mawatan dita. So kalpasan na di forma ti bautismo nga ang implication dita nga maawatan akasta. May katlo nga maawatan tayo iso dayay. Masapol nataengan ammo na ti mamati. Ammo na ti confess ti pamati na. Anya? Ammo na nga lingan nga mabigbig dayay dakes ken naibag. Nga isuot na mati, isuot nagbabawi, uno nagdengeg na mati, nagbabawi, kan nagipaduyak-yak. So, awanan ti makalakpod pay. Anya? Malaksid. Kung na ni Felipe. No patyo, may diamin na puso. Hanapay lang yung magbaga, ano niya di patyo na. Ibalikas na. Anya man na di pa na ibalikas na bro? Patyem mo na. Ket kuno na ni Pilipino patyem ti amin na puso mabalin mo. Ket simungbat ket kinuna na patyek ani Jesucristo iso ti anak ti Dios. Iyo, imbalikas na at nagkasam niya. Hana ko na lang, when I do. Hana yung baga na I do. So, kalpasan na dahita, by virtue of Aramid chapter 2 verse 47, 41 and 47, anya ti kunan ni Hebrew, iti verse 41, nya kunan ni Jay iti Aramid chapter 2 verse 41. Kalpasan nga nabutisaranan anya. Anya kunan ni Jay chapter 2 verse 41. Iti Aramid sinurat ni Dr. Lucas. Nya nakipagbanyaga ni Apostol Pablo nagturong ni Roma. Dagiti nga rod imawat iti sauna nabautisaran ket nainayon kadakwada di dayti nga aldaw ti agtaluribo a kararwa. Ayun. Dagijay, di ko na, dagijay. Imawat Imawat. ti sauna. Dagiti namati kan dagiti nagbabawi. Ita inawat mo di sa nainayon iti iglesia. Ket iti 47 kanya tinanginayon kadakwada. Ngayon tantanok da iti Dios ket pinadayawan da ida dagiti amin nga umili ket ti Apo inayon na idi kadakwada ginaldaw dagiti naisal salakan. Ayun, inayon na dagiti kadakwada kuno na kadagiti munang nga members ti kongregasyon ti Apo dagiti naisal salakan. That is a present progressive tense bro. Nga kahit nakasawon agtultuloy ti epekto na aging iti panungpalan di panangasaba. Manungpal ka diti panangasaba bro? Manungpal Manungpal ka ano? Into malpasamin nga na baut na mamati. Into numay ni Kristo. Ni Kristo. Into numay ni Kristo. Awan tong ti panangasaba. Oy. Malagi mo na di baknang. Oy kay adapela pamati na diyan. Awana ti panangasaba. Naladaw ti panamati na. Naladaw hindi pa nagbabawi na. Naladaw ti panagbabawi na. Saan na mabautisaran pa yay. Ngam dagiti dadto manadakit mabalik ka nung proxy. Ayan. Malagi po. So kasta ti panakainayon mo iti iglesia. Anya iso masan nyo pagdanagan na gagayem. No kamon kayo no saan. Ti Apo ti manginayon kada kayo saan nga iti denominasyon. No di ko iti iglesia na nagtulnog kayo kada kita nga addang nga inlatak ti Biblia. Malagi po bro, adda pay gayam dali pa. Adda pay di maudi nga sa lutsod. Malagi po diay. Adda kami di sa lutsod diay Salcedo. Nga una ilawlawag yung manapon no anya ti dayta sa awan dayta
may kadua Pedro chapter 3 verse 10 kuna namin 13. 13 kuna namin ta sa hapot nga mailawlawag dahil ta kuna tayo sumod dahil ta ti pampatan dahil ti duma nga mangibagbagaman biag dahil ito'y daga tanda ano dito nga daga at mapaparon to kuna na kanya ngayon malagip mo di dyan saludsod di nga may katlo. Okay, ni so kano ate saludsod daw dati tabasahin ta dahil dyan ang iputan ng daman ti saludsod. Di may katlo ang saludsod. Hindi na palabas. Nagsaludsod niya nagdamag. Oo, di yan nagsaludsod, di yan kadagit talong saludsod di ngay. So dahil apay nga ikikang kano ti patag na launay dahil Di dyan yan isar. di yan mati pasaman bro. Okay. Kaya ta basanta dahil saludsod. saludsod, Okay, saludsod na. Tapno Sampay di jay may kadwa Pedro chapter 3 verse 10. Wan. Anya Medyo may katlo ko na apay nga ikan yung una iti importance. Unong patag si Dora datoy. Importance nati baptism. Napatpatag ka di unay dahil da baptism dagiti daddo maabilin ti Diyos. Agyaman ako unay nagkanyo ti opportunity ito saludsod ko taurayak ti songbat na uray kaano asongbatan nyo. Basta kumamasongbatan sir. God bless us. may katamot ti partial na dito di mo. So dahil tayo nasongbatan tan. Nasongbatan ta Okay. napatag. Okay. May sapay tapno ti kasta at-adda nga ma-appreciate tayo ti patag ti bautismo. Kita brother Ray ti Galatia chapter 3. Okay, so dahil tayo ti verse 26 and 27. Kita naman dahil tapno ti kasta ma-appreciate tayo at talaga apay nga masakol nga ipaganagad ti Church of Christ ti panagdengeg, panamati, panagbabawi, panagbautisar, paduyakyak and panagbautisar. Ken apay nga masapol nga i-release tayo di panagbautisar. Apay nga i-release tayo nya ko na ti Galatia chapter 3 verse 26-27 bro. tanak na tayo amin ti Diyos gapo ti pamati kan Kristo Jesus. Tadagop yo anabautisaran kan Kristo in kawitsyo ni Kristo. Tadagop yo na nakadagiti kamong ti kongregasyon sa di Galatia nya. Tadagop yo dagiti nabautisaran Ken Kristo ken Kristo. Tadagop yo dagiti nabautisaran ken Kristo kunana. In kawusyo ni Kristo. Na? No ibagbagan ko makini bakit mo? Ngamin na naikalay sa ka tinire so ngayon kawus mo tinagan na kuna na niya isog ko na nga kuna daan niya kano ti mapukaw iti babae nung nangasawa DJ kano apelyido na yun kasla kada kayo inyasawa kayo kuna ni Apostol Pablo 7:14 ti Romans naikalay sa kayo ken Kristo kuna na datayo naikalay sa tayo babae iti bautismo. Anya? Isungor nga nung naikalaysa akin Kristo, dabugop yun na iti nabautis ram ken Kristo kung na inkawusyo ni Kristo. Isugaron nga tinagan dayay nagdengeg, namati, nagbabawi, nagpaduyakyak, ken nabautisaran, naawagan da ito'y via 11:26 ti Arabic kas, anya dinagan na bro? Kristiyano. Hindi nag-stay na convert ni Ari Agripa niya tiko na. Gayagayon na nga ag-Kristiyano. Una na. Dagiti Kristiyano, uno dagiti adalan, dagiti naipato-patok nga adalan kinasursuruan ng Kristiyano iti lubong dagiti hintil. Asinuratan ni Apostol Pedro iti muna pa nagsurat na chapter 4 verse 16. Kuna na dayawon niyo, kuna na. Dayawon niyo ti Dios iti daytoy anagan. Kuna na. Itinagan Kristiyano. Agbalin ka Kristiyano awan di parparay kos na bro. Nya. Awan na yun. Isuga ko na nga kasta ti patag ti bautismo bro. Iti lang kalpasan ti bautismo nga ikawus mo ni Kristo. Tako na tadagop dagiti nabautisaran. Ken Kristo na. Sana nga basta-basta na sabayan na yung bagaditang nabukbuhan. Hana may baga na warsiyan. Hana may baga na markaan. Nood yung baga na nabautisaran. Ken Kristo in kawusyo ni Kristo. Una na. Dapat anya nga niti patay kapag kami masabong nga i-register yung dahil i-register Church of Christ dito. O kita kami Roma chapter 3 chapter 6 verse 3 and 4.
Roma chapter 6 verse 3 and 4. Handa na siguro maglawda nga ni Apostol Pablo man ang tinagsurat dita. Okay. Anya tingnan na. Di kay amo aya, ada tayo amin ang nabautisaran kan Kristo na Pakiulit bro. di kay amo aya, da tayo amin ang nabautisaran kan Hesus Kristo, nabautisaran tayo iti papatay na. Na itanem tayo nga rod anay kanunong kenkwana. Gapo iti panakabautisar iti patay. Tapnukas iti panagungar ni Kristo kadagiti natay, gapo iti dayag ti Ama, kastamet a magnatay kumay ti baro a panagbiag. Magnatay umad kumay ti baro a panagbiag. Kasi di pa nagungar na. Ayan, baro na yay. Ituloy ko yung verse 5 tapno Sige. tanong ay kanunong tayo kenkwana ti kasping ti papatay na, mairano tayo met kenkwana ti kasping ti panagungar na. Hindi po na magnatayo iti baro a panagbiag. It is only after baptism bro. Wait. It is only after baptism that we can walk a new life. Anya? Iti lang kalpasan, ti panakabautisar, ti may sa tao, iti panagnana, mabalinan ti magna, iti baro a panagbiag. Kaya nang sawan, no panagna, no walks of life, kung na namin iti, nasanto na surat kat panagbiag, wagas ti panagbiag dayayan. Wagas ti panagbiag dayayan. So, napatag ti bautismo bro. Napatag ti bautismo. Anyaman, adawit yung na Apostol Pedro, may panggap iti bautismo. Kanya, 1 Peter sa niya, chapter 3. 1 Peter chapter 3 verse 20 and 21. Kita mo niya bro, sakbay nga kumakalata. 3:21. Umuna Pedro chapter 3 verse 20 and 21. Dagijay nga nasukir da iti ununa ng aldaw, idi agor-ora iti atidog nga anos ti Dios. Kadagiti aldaw ni Noe, idi na isagana pa iti daong. Iso ana kisalakanan dagiti basit gapo ti danom kahit nasaon 8 a kararwa. Isu ana paypayso a kasping ti pamautisar. Amang isalakan ita kada tayo met saan nang ikatan kada tayo tirugit ti lasag no dikas ladawat ti may sana sayat anakam iti Dios gapo iti panagungar ni Hesukristo. Ayun, kita man anya nya ti na may isalakan met kada tayo. Dito kami na yasping iti danom iti panahon ni Noe. Okay. Anya nga naisalakan da babaan sang iti daom. Okay. No dikit babaan iti Danom. Danom ulit mi bro. Dito handa mawatan dito dagduma. 20. Dagijay nga nasukir da idi unang aldaw idagor-oray ti atidog nga anos ti Dios. Kadagidi aldaw ni Noe, idi may sagsagana pay di daong, isu ana kay salakanan dagiti basit gapo iti danom. Ayun. Kayat nasawen 8 a kararwa. Ayun. Naisalakan da gapo iti danom. Nakaisalakanan da kung na di jay daong. Tanagyan da di daong. Ngam naisalakan da gapo iti da di danom. Tanong apoy kumatino sa ti apo. Ari kada daong ahawa na. Ay mapuran na. Oray mga katnuhang mapuran kumakas pagaligan. Oray landok. Okay. Ay maloko dada dyan yun. Ngam danom dinaramat ni Diyos tapno may salakan dagiti basit. Kaya't nang sawan 8 8 a kararwa. Sino na di 8 a kararwa bro? Ti pamilya ni Noe. Ni Noe. Ti asawa na. Ni Mrs. Noe. Okay. Ken? Dagiti talong anak na. Talong anak na ken? Kan dagiti asawa dagiti anak na. Talo manugang na. Dagiti 8 basit kararwa na kaya tasawon 8 a kararwa. So naisalakan da baba ni ti danom kastamot lang kasping ko na niya. Kasping na ti pamotisar kasping na dahil pasama kay panahon ni Noe. So may salakan tayo babaan ni ti danom. Apay ka namin ipagpaganap dito tayo ti dayta pamautisar. Uwan namin adda ka jay ruanganan. Namati ka, nagdengeg ka, namati ka, nagbabawi ka, nagpaduyakyakan, adda ka na jay ruangan bro. Adda ka na jay ruangan, bigla ka nga nagsubli. Ay hanggang makasulral. Kasalamat lang aglang langoy pirmi bandog na nga may didandanin ni Jigid kas taon ni bandog nang nagbabawin nagsublimanan awan na hanggang makabalaso iti karayan so nga masapol nga may paganagkat ipan nakabautismo bro gapo iti patag na kaisuti iwagas di panaykawas kay Kristo. Kun ibilin bautisaran nyo idaw na. Kahit apa ti maysa, ibilin ti Dios dayta. Karon ba nga pagtunukan taon na mamati kayo ti Dios, mamati kayo kanya. Kanda kayo dagiti gayem ko no. Tungpalin nyo dagiti bilbilin ko sa anda makapadagsen.
Okay bro, DJ nagsalusod ka na tayo may panggap, iti na ito'y may katlo, Pedro chapter 3, verse 13, nga muna na, isang mamit aramaton na iti denominasyon, muna na, nga pagsadsadagan, tapno ito na po kawano na iti daga, at da mapabarulahan ka no na iti daga, tayo sa tipagyananda ka no iti agnanayon. Sumbatan to na ito bro, ito no, sumarno, pumakadatan, kaya niyawis na pa, iti programa, iti Galimoyo Church of Christ. Yawis mi kada kayo kakabsat, kag kadagitag dengdengag, iti umayo pa nakipagdadayo kada kami, iti Rubio, Galimoyo Church of Christ, iti Rubio, ano sa dino kat mang rugi, iti panagdadayo, iti alas 9 iti bigat, aging gana iti malpas na iti mga alatol buklak, kaya iti yaw awis mi, kada kayo kanadamot yaw awis mi nga home Bible study, kastama tin iti correspondence course, itid mi kada kayo dagita, libre, awan bayad na, ay danon mi, umay kami, kakabsat, no tarigagaya nyo, iti mayat. Ipangamuyo ka na kami, babaan, kada ito'y cellphone number 0917-179-9768. 0955-361-2819. Kung saan, nag-comment kayo lang, iti comment section, at di social media platforms, ngayon mita, iti Facebook page, si Galimoyo Church of Christ, kuno iti DCTV 693. Kuno saan ipatulod yun, no, magagit kayo niya. Patulod yun iti DCTV, address yun lang, DCTV 693, Candon City. Pumakadan, nagdi kagayom yun itatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Ngayon ba ka